Ruáingga báiyain mili zuli arsa goró na, arsa goillé dur ói zaiboi bairas korona. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó Arkanor Ruáingga zati bái boinain, decór bútore baáre, decór kuna bekuna ze durot asó, hé durot bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, mui yó bála asóm, onorár dua borhote. Aijja tarík óilde 12 tarík Jun 2025, endilla kissú social media mazé sóbi ókkol beca beci duñrodde asé. Endilla sóbi iín duñrodde iín dekíyore añárar Ruáingga zati bái boinain beca beci confuse asé, aññí nize baade confuse accílam. Kintu añára mone goijjí de añára tháijji de iín de asé Arkan Rohingya Salvation Army r ARSA r sóbi buli tháijjilam, ARSA organization or sóbi buli tháijjilam, kintu no, ibá de asé uggwá organization, uggwá company r nam, zibá niki Indonesia Jakarta mazé táke. Itará de asé online social media mazé ham goré, zibár nam niki ARSA buli raikké. Kintu añára zará niki confusion ot accílam, aijja lóti añára honó báiyain, honó boinain confusion no táikkúm, zibá niki onorá maiyafua dekór, ibá nize baade añára esposto bábe sini farim de, ibá uggwá Indonesiar maiyafua de. Hénan ar online social media mazé ziín niki mobile, héndilla laptop, héndilla dhoilla dhoilla computer ókkol asé, iínor social media mazé hítara ham goré device iín loiyóre. Hítarattú buzá zaibo de hítarar uniform mazé hítarar ziín niki tezzi ókkol, héndilla logo ókkol asé, híin loi onorá esposto bábe buzí faribán. Ibá Indonesia Jakarta mazé uggwá company r nam de, hénan híbar bazu mazé nize baade leká asé, onorá dekíle sini faribán. Ibá company r nam. Añára honó báiyain ar honó boinain zodi yián mone gorí dile ibá ARSA r nam buli hoi mone gorí dile, kintu no, ibá uggwá company r nam. ARSA, Arkan Rohingya Salvation zibá asé, híba loi honó relative nái. Ibá de asé uggwá just organization or nam. Acmi mazé añára de asé nam enán dekí añára beggún confuse así. Ar zará niki hás gorí confuse asó, zará niki sinta báfona endilla goijjó, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army r manúic buli thári ar company buli thári. Aijja lóti onorá ki gorí faribán, onorá clear gorí sáf gorí félai faribán. Ibá de asé Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkan mazé fight gorédde asé, Mog bagi terrorist against mazé Arkan Army r against loiyóre ar nizor hók olla de, nizor right olla, maa boinaindor bodola loibolla zibá niki fight gorédde asé, jihad gorédde asé, ibá loiyóre ar honó relative nái. Acá gorí onorá zará niki hás gorí confusion ot asó, zará niki héndilla sinta báfona goijjó, onorá aijja lóti sinta báfona no goríban buli, ar onorá de asé nizor sinta báfonare dur gorí diyóre, onorá de asé óde óde onorá zenan niki tháijjila hénanore clear goríyore, onorá sáf goríyore buzí farim buli acá de ummid rakír. Aññí eddúror mazé céc gorí dir. Onorá zará niki video ibá saiyón ar message ín fúinnon, onorá video ibá share gorí diban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.